Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 30 tarík Jun 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar Freedom Fighter ARSA r mukabela, Rohingya koumor duar aros. Bangladecor hókumotor aros fura duniyar musolmanoré Gaza de Rohingyar mabela hól goríbor. Iranor hókumotor toiyari noiya president banaibor bútor kucíc. Amerikanor UN or ambassador aros Bormar military tel diya bon gorí Rohingya zulumoré bon gorón. Bangladecor BJP r húciyari, Arkan State or lorair mukabela thándar sáte hól goríbor. Arjentinar kuthor toiyari Bormar military ókkolore dóribor kucíc. Amerikanor presidentor mukabela Donald Trump zitibor kucíc. Myanmar Arkan State or bútore Rohingyar Freedom Fighter ARSA r torfóttun Arkan State or bútore becabeci zaga ókkolor modé nizor hók, nizor right, azadire faibolla bóli héndilla zaga ókkolor modé becabeci lorair mukabela ókkol solileyó, nizor Rohingya koumor uore zalem hókumotor de bagi dhai ókkole zulum ókkol gorédde yián bicí oboddac óigiyoi bóliyó Rohingyar Freedom Fighter or torfóttun becabeci ferecani de héndilla nizor hók, nizor right ore faibolla bóli dec bidecót asé de Rohingya beggúne ettefak ói muúmikká koumor uore soledde zulumoré duniyar muúntu zanaibólla de Rohingyar Freedom Fighter side or torfóttun modot gorí duar arosó becabeci zoruri bóliyó hoiyé. Nizor hók, nizor right fa foijjonto nizor jan mal kurban dibolla toiyarit asé bóliyó Freedom Fighter or torfóttuno hoiyé. Héndilla kessú zaga ókkolor modé lorair mukabela ókkol soledde híbar modé Rohingyar Freedom Fighter becabeci Rohingya duar zoriya kamiyabit foóñser bóliyó hoiyé. Yián óiye de Freedom Fighter ARSA r report. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor Hassanor torfóttun 36 bar Convocation Islamic University Technology, ITU r boithókot mocora goijjé de zibá Gazipuror modé. Héndilla fura duniyar musolman beggúne ettefak óiyena Folostin Gaza modé soledde Rohingyar uore genocide de zulum ókkol óiye de inode fura duniyar mabelaré cántir torof azad gorí musolman beggúne ettefak ói hól gorí zaibolla bóli Bangladecor Foreign Minister or torfóttun musolman decóre aros goijjé de híyanor fúañtiyóna Folostin Gaza de Rohingyar uore de oinno musolmanor uoreyó becabeci zulum ókkol ói aiyé de inoré zoldi bon goríbolla de fura duniyar bútore lorai fosad ókkolore bon gorí cántir torof boni aibólla bóli becabeci zorurir sáte diyan diyena ham gorón zoruri bóliyó Bangladecor hókumotor torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Bangladecor bútore Rohingyar ferecanir mabelareyó hól goríbolla aros goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Iranor hókumotor President Doctor Ibrahim helicopter accident óiyena mara zai baade Iranor bútore noiya President raza boni aibólla bóli cúkkurbar din bút goijjé de íbar modé honókiya bútor modé ziti nofaré de mabela loiyóna héndilla Mister Mosot 41 percent, Mister Zalili 38 percent bút goríleyó aiyédde Julai 5 tarík cúkkurbar din bút duibara goríbou de íbar modé ze búte fa hítare noiya muúmikká Iranor President hísafe bana zaibou bóliyó Iranor Ayatollah Supreme Court or zimmadar torfóttun elan goijjé. Ehón Iranor bútore Mister Mosot becabeci decóttar búte ziti faredde yiánor fúañtiyóna héndilla reformist de conservative dunúwar hókumotor bútore milamici gorí diyéna búte zaré fa taré muúmikká Iranor decótta ókkole miliyéna hókumot bañdí zaibolla ham cúru gorí zaibor asé bóliyó hoiyé. Yián óiye de Iran report. Amerikar President Joe Bidenor hókumotor UN Security Councilor Ambassador Mrs Thomas or torfóttun Bormar Military Councilor hañsé háwai jáhas ókkol tel foóñsar de ar beser de íinoré zoldi bon gorí zaibolla bóli mozbutor sáñte dorhás goijjé dé yíanor fúañti yóna. Héndilla Bormaye militariye power coup gorónor zoriya decór bútore 3 miliyonor uore foijjonto maincóttu begór ói becá-becí loráir zoriya hána fina loi goribor hálot loi biyaram loi duk fadde héndilla decóitta ókkolóre modot goríbolla de Arkanor bútore military council de oinno hátiyar dóijjere dhaiyór zulumor zoriya Rohingya ókkol becá-becí zulum loi mukabela gorá foredde iínoré bon goríbolla de, Rohingyare modot goríbolla de, héndilla Bormar bútore soledde mabelaré ASEAN de, American de, héndilla powerful dec beggín loi miliyana Bormar mabelaré hól goríbolla de, ASEAN fañssán corotor uore muúmikká Bormar mabelaré sóiyi democracy boni aibólla bóli Americanor torfóttun Bormar militaryre lagatar modé saf diyéna Rohingya zulumoré bon goríbolla bóli Americanor torfóttun UN or modé dorhás goijjé. Yián óiye dé US report. Bangladecór hókumotor Director General Border Guard Bangladecór Commander in Chief Mr. Mohammad Siddiqor torfóttun endilla Arkan State or bútore Mog hátiyar dóijjere dhai e torfóttun Bangladecóre honó luksán foóñsar nái de híyanor fúañti yóna ar Bangladec loi e loi honó fúañijja yó nái buli hoiyéna BJP r zimmadaror torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti yóna. Héndilla Mog hátiyar dóijjere dhaiyé dé Bormar military ókkolóre Bangladecór saidor modé honó hátiyaroré no maribólla húñciyari diyé dé híyanor fúañti yóna. Héndilla Tennaf doriyar modé Bangladecór navy ókkol, jaáñs ókkolór uore honó Bormar de Mog bagi dhaiyór torfóttun hámla goijjé dé héndilla nái. San Martinor modé hámla goijjé buli hoi héndilla San Martinor manúic ókkolé óiyan óiyan mabela ókkol dedde yián gollot hotá ar onorattún yiánor uore sinta ferecani gorá no foribó buli hoiyéna BJP r torfóttun aziya húñciyari diyé dé yiánor fúañti yóna. Borma loi Mog bagi dhai loi Bangladec loi honó fozzat, honó maramari óiye dé héndilla nái buli yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladecór BJP r report. Argentinar kuthor adalotor modé 2017 modé Bormar military councilor torfóttun Rohingyare genocide goijjé dé héndilla military dhai ókkolóre dóriyana zaibolla Argentinar kuthor modé Rohingyar activist group or zimmadar Thongking edde héndilla aró Argentinar kuthor lawyer miliyana military ókkolóre dóri zaibolla adalotor modé dorhásore pec goijjé dé. Éçe bútore ek lomboror bútore dóriyana zaibo dé héndilla military chief Min Aung Hlaing edde dui lombor military chief Su Wang edde tin lombor military chief Aung San Suu Kyi edde héndilla military chief Maung Maung Su edde thammamu military chief Aung Aung edde héndilla fulicor military chief zimmadar Kyaw Soe edde héndilla oinno farar zimmadar Aung San o asé buli yó group or torfóttun Argentinar kuthor modé dorhás goijjé dé híyanor fúañti yóna. Héndilla sózon military chief Min Aung Hlaing lóti dóribo dé éçe bútore Daw Aung San Suu Kyi namor dé furan president Htin Kyaw namo asé buli yó group or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti yóna. Rohingyare genocide goijjé dé mabelar modé military ókkolóre muúmikká dóribolla hókum nelaibór kessú háfta ókkol lagit fare buli yó group or torfóttun aziya elan goijjé. Yián óiye dé Argentinar report. Americanor modé CNN mediar modé furan president Donald Trump edde ehónor thaimor modé president hísafe zimma loi aiyé dé Joe Biden loiyana face to face debate mocora gorí mukabela goijjé dé ibát hone hoddúr decólla báfa sinta gorér ar hon har hókumotot hoddúr decólla ham goijjé yiánor uore mocora goijjé dé ibár modé Amerikar president Joe Biden búthor modé háriyona Donald Trump ziti no fare buli hoi CNN or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti yóna. Debate face to face mocora goijjé dé ibár modé decóittar nozoror modé Joe Biden 30 din baser Donald Trump 60% uore foijjonto decóttar nozoror modé ziti faijjé dé híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé President Joe Bidenor 80 bosóror uore foijjonto boc óiye dé hálot loiyóna híbar zagar modé ar zonoré dibolla buli Democratic Partyr torfóttun toiyari goríleyó muúmikká Amerikanor modé decór razar president bút goríbou dé íbar modé President Joe Biden edde President Donald Trumpor torfóttun mukabela loi hissá loibou dé híbar modé Donald Trump becicca bútor modé ziti faribóu dé héndilla pablikor nozoror modé aiyé dé yían CNN torfóttun icára goijjé. Yían óiye dé CNN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.